27. 28. Sukatan niya, RJ. 1, 2, 4, 5, 6. Game, play! 1-0 na standing ha. Best of 3. 1-0, 1 na. Receive. 27 lang. Glad? Sige, 27. Okay? Ilan sa amin? Tapos maluwag. 28. Okay. Daya! Go, kaboy! One, Pares kayo, zero. Dr. Yes, pwede na mag-ano. Pwede na tayo tumalo. Galingan nyo naman. Good, kuha ko sa'yo, buddy. Ay! Hey! 2-0. 2-0. Casino. Oh. Ala, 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 ala. Oh, Ala, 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 ala. tama. Yun na, katapusan nyo na. Oh, sige. Okay, alam na. Alam na. Dito, dito. Tatlo kayo, tatlo kayo. Okay na. Go! Boom! Ay, ganda! Toto. Sayang. Okay, may daya. Out, out, out. Sige! Na-block ka. Pagkat! 3-2. Dito na. Akin. Sige! Oh, alam ka. Ala, wala na yan. Go! Oh, the play! Hello. Ah! Run on! Ano muna kami? Oh, kalma, kalma, kalma. Tambak na. Pwede rin. Yun! Konti lang lakas. 4-6. 6-4 kayo. Good. Sayot. Hey! Oh, Good! oh, katapusan nyo na! Hey! Ay, sorry. Good. Ay, net! Net yung bola. Sorry. 7-4. Ako, walang kasto. Outside dyan. Outside. Good. Hey! Layo. Hey, four.
Kalahati. 9-4. 9-4. May pinupuntirya siya. Sige. Sorry, ito na. Wait. Lo. Hey! Sorry. Five time. Sa'yo na, sir. Ay, toss na ako. Toss na ako. Dito. Dito ako sa... Dito ka. Good. Ayan na. Sorry, sorry. Kadaman. 10-5. 10-5. Dalawa kamay ko. Good, good, good. Ay, sorry. Habol, Ter! Sorry. Sorry. Yung lapit. Ako, tambak tayo. 11-5. Good. Pasok, pasok. Good. Okay. Ha! Ha! Tayo. Sige. Ay, wala na yan, Ah, wala. tambay! Ah! Ganda sana eh. Ay! Pasok. Sobrang baba. Sayang. Sayang. 2-5. Naku, uta. Touch. Ayan, Dok, kunin mo. Tatargetin ka na. Ano na? Star. Ayan na! Ha! Parang matatakot siya. Mga baling ko eh. Walang ano, parang takot sila. Wala kasi. Mahina lang yun. Sige, agawan kayo. Nice! Oh! Kala ko pa. Target, target. 7-3. Play. Sorry. 8-3. Play. Okay. Oh! Oh, Terry! Oh! So matakot si Jonas lang. 9-3. Play. Nice! Nice! Oh! Nice! Oh! 4, 4-10, 4-9, 4-10, 4-9? 4-9. Tulak na malakas. Perfect! Nice target! Ayan, mati. Wala na! 5, 9. Nice one! Oh! Nice one! Nice target! Oras pa lang. Wala yung paglingon ko pala. Malapit yung bola. Game. 4-9, 4-9. Game. Oh! Nice service. Wala. Let's go. Love 5. Sibin mo. O yan, sibin! Masyadong mababa kasi. Ang taas ng bola. Mali. 1-5. O, sibin mo daw, okay? Oh! Hey! O, Dok, ano yan? Nice one. Oh, Sige, sige. Sa dito. Good!
O, di pag ano kami sa topic. 1 kami kanina. 1-1. Game. Kita ako. Out! Out. Pasok! Outside. Corner pocket. Out. Championship! Ano ito? 1 to 15 lang? Sige! 1 to 15 lang guys, bawal magkamali. Game. Oh. Receive. Sa akin. Ay, sa inyo, magagawa kayo. Kala ko sa'yo eh. Tuwan. Tuwang. Tuwan. Yan sa ilong right. Tuwan, tuwan. Game. Sa ilong right. Akin. Dok, tulak. Nice one. Sa'yo na, sa'yo. Sige! Sa ilong right. Outside. Outside! Na lang sana tayo. Yan na. 4-1. 4-1. Say, say, say. 5-1. Bye, bye. Game, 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 game. Ayun na. Sa akin. Ay! Pasok ko sa 2. 2-5. Kay Doc Mary lang. maliit. Oh, hey. Hey. Ay! Ah! Kinagayan, pag ganun pa yun. Gawin ko. Pag ganun. Kasama yung box ko doon. Kaya malakas. 6-2. Sa'yo. Sige, sige. Line to boy. Ay, yan! Oh, go! Okay. Okay. Nice! Go, Doc! Nice! In! Five! Corner ball. 5-6. Mga na. Naglalabas na ng powers, ha? Seven, 5. Ganun lang ulit, Doc. 7-5. Nice! Good. Sa'yo ulit. Nice! Nice! Oh! Backflip. Over. 8-5. Pasok! Pasok! Nice target. Kapit nga ako. Balikin ko na. Ayun na. Nice one! Sorry po ba? Ito kasi.
Tapusin mo na, Doc Mary. Service ace. 10-5. Teka lang. Teka lang. Teka lang ulit. Game. Out. In! 1-5. 1-6. Seven lang! Hindi, score nyo. 11. Ito kami. Okay, yan. Ah. Ano eh? Alada ko yan. Pero sa'yo, pumapalo ka ah. 11. Ano na? Ano na? Para malaman niya. Mahirap pa sa Hey! Sorry. Sorry ng agaw. Tuloy mo lang daw. 10-1. 10-1. Ayan, may trail na ha. Hinahabol na. Ilan daw? Pahinga mo na saglit. Sarahin mo lang. Hala! Ay! Good! Kaya mo yan, Doc! Hoy! Inside! Hoy! Inside! Hindi Yan ano yung ba? bola! Hoy! Isa! Hoy, Pak! Good! Yan yung bola! Inside! Inside! Daya! Sige na nga para baka Ang hirap mag-dive eh! Christmas party to baka Dinagyan. mag-away-away pa tayo. 1-1! Equal. Hey! Out! Out talaga! Start! Hoy, touch mo, Doc! Hoy, wala! Nakita mo! Nakita ko! Touch mo, Doc! 2-1. Pinakabahan na sila ah! Ayan, may trail na. Sakto na kapagpahinga. 3-1. Wala ko na kasi. Good. Doc, kaya mo yan. Akin na daw. Akin na lang. Akin na, Outside, outside. Oh! Sorry. Kitang ka din. Out dyan, out dyan! Kitang ka. Bye. Lala. Hala! Hala! Sorry, sayang pa. Kuya nahulog. All 3? Sorry. Receive ko. Sige, akin. Outside. Ay, sorry. Outside? Last one. 4. 4-3. Outside dyan. Kanta tayo. 4-3 ah. Out. Pasok. Yan. Oh. Hey! Hey! Touch and in. Woo! Juice. Give me that ball. Ako ba? Juice. One last. Ah. Ako mag-receive. Juice. Ako mag-ano. Sige, ikaw mag-set. Tapusin na natin. Equal 4 to ah. Hey. Tubig lang ako. Oy! Touch na. Advantage. Oh, hindi! Walang touch! Touch eh. Tumunog. Hindi ko nabilig! Kung ako sa outside kasi ako yung tinatag. Play. Nice! Oh! Doc, kaya mo yan! Nice! Very far! Ay! Good! Ay!
kayo matuwa kayo kung anong sunod sa ginawa nyo. Last point. No. Grabe sila. Laro tayo po. Para umabot ako sa anin. Sa yung tubig natin. Tubig natin nandun sa ano. Tawagin mo sila, tapos